Rp4.000 dapat makanan yang sehat, banyak, bikin kenyang, Masya Allah. Aku sih paling suka kalau ada obralan. Ini tadi di pasar ada obralan ubi 10.000 dapat 3 kilo. Aku mau minta 1 kilo aja, jadi harganya 4.000. Walaupun kecil-kecil, ini ubi madu, rasanya manis dan lembut. Setelah aku cuci, aku aja penasaran kok rasanya gemes.